donut tho tatak an kareu le video her mi cha krak chia than arti chini chon hukbu soda baking powder baking soda karak itim le kawan pai nhalai chini kha wak non te in keuli chini chu thlum deu du minute tam deu thlum tuk lo du mini keu ni rong te jong khapai nga chon hukbu kha ma hi zanni le som nga 250 ml te mi khan akhat tuk lo ka pai ma chun cheti kha ma zanni le som nga ml i cheu thum cheu khat ka pai arti pumli soda khichitlom te tak te khemo dal keu roll aina keu cheu ruk cheu khat ka khan baking powder kha uak nom pi in keu ni a uak ngai tlom deu wak jong poilo khan ka chola chini kha atit di chini aral di kha bapi in ka cho mi se makha khan tuni cho rose kamhan mo makha kha rose tapung kandum ti mi kha pang u fry an chia mi roll chon nak pang u kan chok ai fry an chia mi zara somruk ml te mi khan voi nga ka suwa uak nom pi makha khan ka vam pai tlom deu jong khan suak ula van chok ula azat lo chun chap kha tha te atam tuk swal sia khan chun avaya ativam phiau than kan han ho cha khan tlom deu kham pai ula ache deu chun du sa ten chap kho se khan abang ngai le chiti te kawan ichia cha mi khan ka kut kha kanak la te khan kawan rem chun piak mo te khin abang ngai chate la te khin ka rem chun piak la ma kha khan vanza chang le kawan pop na la kai ma du tok te khan mo atho tokwe mai hi afat chung fat in khan atha ka ro te ka ro donut cha chati tu kha kawan ilin chela ma kal laga khin khan ava chati kha mai ka sho di la ka donut thi ka pai do deu se na tia chen na pum mi kha saw deu rak pum ma kha sakao ma chen alai jong ke kaw deu in ong se ti na do chen nang ma nol bi te in pum non te sen te chen tlom pal te long khrak on te hin kareu la chung la tang le te kha ka fel ngai la asen non te khan ka chwa la te khan kareu na donut chu chiti ki abuan ngai le te rak khap pa ka o chiti te jong khate abuan mi te kha ke ado tok atho jong tho tuk mo kha te khan donut kareu mi kan throm than ha zai pau kha rak try chun lo voi ni voi thuma khin kampal nak la that nak te jong khi thai deu se hi special se ha kha long biak an donut an ti mi ha khan alo ko he